Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Munyi ku aku madah kita, aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi bisi pesan aku ngagai kita ke ditu laban kebuah pia aku meda kitai ke bisi ba Dian Linang channel tu bisi empai nemu channel aku ke siti da iya nya Panggau Pengingat channel. Nyadi, tau peda-peda kita kiya. Laban cherita ke dikenataika aku ba channel nya enda sebaka enggau cherita ke ditu. Din lain cherita, ditu lain cherita. Reti nya enti ditu dua, din dua empat iti cherita dikenataika aku ngagai kita dalam sehari. Dikira aku. Chukup nya kena kita beperindang dalam sehari-sehari. Pia deh ko aku. Nyadi enti kita bisi meda siti aja dek natai ka aku ditu reti nya dua iti laban enda timpang. Enti ditu bisi din pen bisi ba panggau pengingat. Nyadi nya aku meransang bala kitai abas meh channel aku kedua iti ngambika kita bela nemu bekeni ko. Cherita ke dikenataika aku ba Panggau Pengingat enggau Dian Linang Channel tu. Tu channel tuai aku, iya ke digaga aku ke dulu agi ari Panggau Pengingat. Tang ba Panggau Pengingat mayuh mega cherita ke manah-manah tau uji, tau peda. Nyadi aku enggai enda mesan kita baka nya angka kita agi bisi rindu ke pengingat tuai lalu enda nemu channel nyin nya kebuah aku madah ke kita. Nyadi sekali tu aku ka nerus enggau cherita Surang ba tusun ke 20. Nemu aku tu cherita ke ante-ante kita. Nyadi tusun ke 19 cherita tu leka ka aku naka bala iya ke enggau Surang pulai ke rumah tadi sida suai anya enggau gerayak. Nyadi indu iya ke enggau surang nya anak baie lenyai enda enggau pulai sida empat tu ke mulai kediri kenu ko nyau tekenyit apai enggau indai surang meda pendiau orang ke datai tak Ukai surang meh kenu ko seduai nyabak seduai deh laban dikira surang udah mati dibunuh baie meda lenyai tak nadai enggau pulai nya seduai ngumbai surang nya mati uhh tang utai ke nyadi enda munyi ko utai ke dalam ati apai enggau indai surang. Nyadi suai surang anya enggau gerayak lalu madah ke sida. Sida serumah enggau apai enggau indai nya meh Giman enggau Sadi enda tau enda kitai ngagai rumah sida tuai rumah gandung kin laban baie bisi utai ka dikerandau enggau kitai. Tang nadai agi mesan madah ke rumah bukai angka iya bisi utai ka kerandau enggau kitai tu dulu. Pia deh ku sida iya. Nyadi nama deh tak beseliman meh laban ninga baie tak madah. Enda nemu nama utai ke dipadah. Nemu nya ka ngatur layak kah nama kini tang tak beseliman ke nya aja. Kenu ko nyo nama deh tak laban ke nadai nemu nama utai ke dipadah. Nadai meh nya ngena utai ke manah. Suba ukai utai ke manah ukai nya bekeni. Sirat meh nya pamai ke manah kenu ko. Iya ke jarang agi dikena tang dikena maya ke bisi pengawa aja. Nya utai ke manah meh nya orang kelia enda baka kitai diatu ngena baju batik utai macam au baju baka kena aku tu. Nya endang sigi kena orang kelia iya enti ke beketu tang enti ngayau orang ngena gagung ukai ngena baju baka tu iya enti ngayau enda iya ngena masa tu. Nyo nama deh sida iya pan lalu serumah tesau bela angkat magang bejalai nuju ngagai rumah sida gandung kin. Rumah sia penyauh nya. Enda mansa rumah sida dingun sida kepayang enda meh sida madah kenu ko. Enda madah ko orang nya. Laban enda nemu nama utai ke dikaum. Enti bai bai bebunuh tai tentu dipadah ke magang. Nya ga orang ke teleba agi nya enggau sida iya ari Rumah Gandong. Rumah Gandong tu semina maya ke ngayau suba aja ke bisi kaul enggau sida ke payang dia. Ha. Nya tak bejalai meh sida iya ngerumban kenu ko. Datai sida ba rumah din amat ga. Bala sida Pangkas, Abong, Kilau enggau Jiram sigi agi bisi dia. Kenu ko empai dasuh sida iya pulai laban baie tu bisi utai ka dikerandau maya nya. Nyadi Pangkas tu udah bisi enda nyamai ba ati iya asai ke ka nemu-nemu iya. Utai ke ka dikerandau ke iya, ka dikerandau ke baie enggau sida dia. Laban kebuah iya ka nemu, iya tak nadai ngelalu ke pangkas tama ke bilik sida iya kin. Lebuh maya ke nganti penatai sida surang nya ke bepadah ngagai rumah sida Lujum kin. Kenu ko, tak dia meh surang nya uhh pangkas nya tadi. Nyadi kenu ko maya nya. Sida iya dia udah chapuh tadi deh enda baru udah dalah ke munsuh. Tang surang nya sigi empai pulai enda nemu nama utai ka dikaum. uhh Nyadi datai meh bala sida iya peda orang tak agi mayuh ba ruai. uhh Peda kenu ko baie ke ngelalu ke apai enggau indai surang. Ooh ngelalu ke sida nya serumah ukai main agi. Kenu ku cherita, sida iya ke ngelalu ke penatai orang nya. Nya, nya ngasuh pangkas pedih agi ati. Nyadi udah sida bela datai magang dia meh baie lalu bejaku. Nyadi tuai rumah gandung enda bejaku kenu ko engka amat alah tuai rumah gandung tu. Laban bayi nya. Nya kebuah iya, siku nya tak enda bejaku. Nyadi utai ke ka dipadah iya pan nadai madah ngagai tuai rumah gandung. Iya empu ka nyebut nganti apai enggau indai surang bisi datai. Pia deh ko nya. Nyadi tak datai meh sida nya dia tak baru duduk. Lalu, lalu isan, pia deh ko iya. Tak disan ke iya utai lalu empai nyadi. Nyo meh kenu ko laban pangkas ke sigi mending utai ke disebut gi uhh baie. Chukup pedis ati iya. Laban lalu empai jadi nya udah disan ke iya. Apai enggau indai surang nya neh ukai pengain pengengai meda nya suba. Tang sekali tu nyelai enda tebah jaku iya. Tang baka ke ngeruntuk kediri. Nyadi udah murang bela duduk magang dia meh surang lalu ngangau ke sida ke bisi machil-achil sebelah ruai diri empu mansang ngagai ruai sida ke semak ke agi. Ruai tuai rumah nya laban iya ke berimbai enggau tuai rumah. Terkangau ke magang. Nyadi. Udah mia ngangau ke nya, dia mia lalu ngangau ke Pangkas laban Pangkas ke enda entu nginsit engka ka malu-malu jako ke udah umbah iya. Oh igat Pangkas, lapa dek tenda mindah eh, tu kitu. Ngambi kitai bela ninga magang utai ke disebut aku anang jauh-jauh. Pia deh ko baie tadi peda teberat pengangkat. Tudah Pangkas. Enda kala iya baka nya regas amat enti bayi nya ngangau. Tang sekali tu, kenu ku cherita, baka ke bisi utai nating burit iya maya ka ngangkat kediri tak lemau. Tang taja pia, angkat iya semak ke iya ngambika bisi ninga utai ke dipadah ke orang enggau terang agi. Pia deh ko nya. Tang mansang meh semak ke iya. Nyadi. Kena aku ngepun ke jaku. Pia deh ko baie nya tadi. Meri terima kasih aku ngagai Igat Surang. Pia deh ko baie ukai tuai rumah ke jaku nya. Nyadi orang ke dia kenu ko cherita. Enda entu bangat alit enda ati meri iya meri terima kasih ngagai surang. Kebuah enda alit ati udah meda enti nadai surang ngetan ke rumah sida nya lingkup sida nya laban munsuh. Tang laban ke bisi surang rumah sida iya enda ulih. Serang orang. Enda ulih dikarap ke enti pangkas nya aja. Rari pangkas tadi. Kenu ko. Nya. Nya nama deh dia kenu ko cherita. Udah iya meri terima kasih ngagai seorang, iya lalu terima kasih mega ngagai bala kita ke bukai ulih ngenatai kediri kitu. Nyau ngenyit utai ke debai aku tu deka ngerandau dekerandau enggau kita. Ka penda pia aku enggai nangguh utai tu kelalu lama baka buah enti digalau kitai kelalu lama. Iya ka dempa tupai nyadi. Enggai ke nya nyu kelalu ripo, kelalu mansau. Sebedau iya labuh dulu aku nyuluk ke kita pia deh ko. Bai bejako enggau sida iya. Kenu ko nya nyadi lama enda orang nganti utai ke ka disebut bai nya nama ke batang iya laban nya tak ngangau ke orang. Beketo ko tu. Aku sigi ngasuh kita ngiga entelah tang aku nemu bisi kita ke ulih nyaut tu au bisi ga enda tang aku empu nyaut ke kitai utai ke ka dipadah aku ngagai kita tu. Nyadi kitai tu bisi ditu magang nya sida pangkas bisi ga ditu ngambi sida nusi cherita tu ga pulai ke menua. Aku ka nerangka kita pasal Igat Surang enggau anak aku Lenjai nya. Ngambi kita bela nemu iya ke bisi ari ulu ari ili kitai serumah kita din lalu pia mega ngagai bala sida pangkas ngambi ke ditusi sida iya. Nyadi diputuska aku meh. Seduai nya desabung aku jadi nyadi ni maya ke berami seduai iya empai tu aku nerang ngambi ke orang bukai nemu seduai nya udah baka tapang bisi rembia baka lubok keduan baya. Sapa orang ke puni ke sigi kena adat enda tau dikachau meh kitai udah nemu nya udah bisi ungkup baka Igat Surang nya. Tau dikumbai laki lenyai, lenyai tau disebut kita bini surang ke diatu. Nyadi, sapa kitai serumah tauka orang bukai iya ke bisi nguji nundi tauka ngachau seduai iya sigi ka dikena adat tang pemerat adat nya nya nitihka pengawa ke dikereja sida iya, aku enda ulih nyebut nya ditu. Pia deh ko baie bejaku tadi. Tak nyebut nya baie peda mua pangkas laban iya kenang amat bisi pengarap ka jadi enggau lenyai. Kenu ko taja penya udah begulai enggau seorang enti lenyai nyeka ke iya ka meh iya. Nya raya ga penyigat enggau pengering pangkas tu. Tang iya enda iya telaban ke seorang udah seorang ke nyu nadai ngena karung nya agi. Nya meh kebuah baie nya lalu ka menantu ke iya. Kenu ko cherita. Orang ke ba rumah nya nemu dulu ga ditu iya endang sigi enggai mati idup bemenantu ke Surang tang sekali tu nya iya udah meda. Nya ukai main peneka iya ke Surang. Nyau nadai jaku bukai diatu nyau muji Surang nyau ngenang Surang ke jadi nama tu begulai enggau lenyai nya aja pengawa iya. Nyadi. Beketu ketu igat tu ga udah terang ka aku. Ukai aku nya ngelepas ka anak aku nya baka manuk tak baka nya aja. Taja pa aku ngasuh nya jadi begulai enggau dek din tang anang enda ingat ke kami duai indai dek ditu ga tau abas kin kitu mah. Laban dek nemu kami duai nadai anak bukai kelimpah ari lenyai nya. Tang kati ku enggau iya ga bangat keran ke dek ka ke dek nadai ka menua nagang deh. Nya ga utai peneka iya empu ditagang enda alah munyi ku dek suba enggai ke nya munuh diri. Kapa enda din meh din baka ke ditu anang aja meh enda ingat ke kami duai indai dek ditu. Pia deh ko. Baie bejako enggau seorang. Kenu ko cherita. Yo gaga amat sida suai iya nya enggau gerayak. Laban enda enda nyadang baie tau nyebut jaku munyi nya. Suba ga ukai main pengengai ke nya. Nyadi udah nya orang nya tempap jari magang-magang kenu ko. Gaga orang orang ba rumah nya gaga meh. Enda kala meda utai ke nyu baka surang nya. Iya lalu merening ngagai Pangkas. Kenu ko. Lama iya merening ngagai Pangkas kin. Nyadi Pangkas tak tunging-tunging aja laban malu meh. Sebedau tu endang sigi iya ke dikarap. Jaku iya pa udah didinga lebuh maya sida Sudin, Ugap enggau Ungan ke bepadah ngagai sida kin suba. Iya ke madah kediri enti nadai iya ku usaha nya enda ulih ambi. Nya, orang ke ngambi ku usaha nya dipeda surang. Orang ke ngelaban munsuh dia surang ga. Nya, nadai enda telaban ke munsuh. Pangkas nya tadi kering meh nya. Tang enda nemu kitai nama kebuah. Angka sigi digaga orang Panggau baka nya deh. Kitai bela nemu surang tu ditulung orang Panggau, surang tu ukai orang sengapa. Orang ke nulung surang tu. Aku empai nyebut kita laban enti nitih ke ba cherita tu ngambi kita nemu dulu Bungai Nuyang ke ngasuh iya nyadi raung suba. Maya ke ngabah bubu suba. Bungai Nuing nulung surang tu. Angka pangkas nya sigi dasuh tebelenga baka nya. Ngambi orang meda pengering enggau penegal surang tu lebuh maya besatup enggau munsuh. Baka nya ku nya. Nyo nama deh meda tudah pangkas tak tungging-tungging. Igat. Pia deh ko baie tadi. Dinga ke tu utai ke dipadah ngagai dek. Nyadi pulai dek kin ila tusi magang berita utai tu ngagai apai indai dek din ngagai sida jampong indai dek binjong pia deh ko laban apai tudah Pangkas tu kering. Pangkas tu kering engka nitih ke rangka apai iya jampong da apai iya nyadi indai iya binjong besai magang rangka orang nya. Engka nya ke dititih ke Pangkas tu besai. Nyadi kenu ko iya enda nyaut au tang nyaut nagun-nagun kepala aja. Ninga rigat pia deka baie nya baru iya nyaut ninga iya. Pia deka. Iya anang ne ninga baka nya padah ke magang kita dia ila ngambi ke nemu utai tu. Pia deka baie au aya. Pia ko bayi ko Pangkas ga. Hah. Kati ko sirat aku ke dikena da suba deh gat. Agi meruan nya din. Ante nya agi meruan maya ke ngintu pengerami Igat surang enggau endo lenyai tu ila bai pulai kitu baru sirat ku nya. Pia deh ko baie tadi nya. Suba munyi ke dasuh iya dempu pangkas nya kena pangkas. Tang sekali tu tetagih iya baru sirat nya. Agi nya bisi din aya. Pia deh ko pangkas. Ah bai nya ila. Nya ke tanda aku kena aku ngampun kediri jaku ke udah enda manah ngagai. Igat surang tu suba. Enti nitih ke ukai patut asuh ku kena dik tang ku meda dik tak merinsa maya nya basah senarai ngemai sirat bukai ba tubuh dia aja. Nya ke asuh ku kena dik tang diatu aku minta nya pulai baru pia deh ko. Bayi tu. Jai enda ga ulah bayi tu pama utai ke enggai iya. Kenu ko suba ukai enda janji ka diberi iya. Au aya pia deh ko tudah pangkas. Nyadi udah tembu randau sida nya tadi iya nimpuh nadai bangat lama udah tu. Kira timpuh nganti udah besedia ngambi ke ngenam tarang meh hari diatu endur kitai ngintu pengerami. Bejadi surang enggau lenyai tu jadi melaki bini. Pia deh ko baie tadi. Kenu ko cherita pama utai enam tarang uhh. Nyo nama deh udah nya sida iya lalu mulai kediri magang-magang. Amat pama. Baie tu kenu ku cherita. Laban iya ke endang sigi mayuh amat utai ulih baie tu suba deh. Kering baie tu. Enti iya ngayau mulau kediri ukai kediri enggau orang kenu ko laban iya endang sigi orang ke dikarap ke tuai rumah gandung nya iya. Iya sigi gila keresa. Mimit gi pala ke debai iya enti ngayau. Enti sida menang rumah enda tunu. Endang keresa orang ke debai baie tu. Ari nya iya nya mayuh keresa. Udah tembu sida berandau nya pulai kenu ko iya lalu meri benda sigi ngagai apai seorang nya asuh debai pulai ke tanda kena seduai iya ke bamuk isan. Tu empai hari kawin, empai hari seduai iya jadi deh. Udah diberi utai baka nya. Iya malu ke jaku diri, kena mampul jaku diri ngambi ke utai ke disebut dulu suba. Enti utai nya changka bisa ngambi ke utai nya tabal ngenyal pia deh ko. Nya kebuah iya lalu beberi ke utai baka nya kena nutup pemalu diri meh laban jaku ke udah kelalu lebuh maya. Surang ke agi ngena karung suba. Aaa nama deh ka enggai meh siko nya ngemai laban ngira nadai utai kena malas nya. Enda minta balas aku. Nemu aku. Pia deh ko baie nya tadi. Nyadi sida serumah nya udah berasai gaga ati taja pen enda serumah enggau surang enti bisi nama hal sida iya ulih ngangau ke surang nulung sida iya temu enda ulih kachau. Lapa deh kering meh baie nya tang enda baka surang enda tetan ke menua rumah sida nya. Pia deh enti bisi musuh laban udah peda empa surang tu tadi. Leka kitai dulu. Bala apai indai surang enggau lenyai nya mulai kediri bala ke bukai meh ngagai rumah Lujum kin. Diatu kitai nyau ngenang Pangkas, Abung, Kilau enggau Jiram. Udah tembu randau nya tadi kenu ko malu amat Pangkas tu tadi. Hah. Pia deh ko. Pangkas deh maya sida ke pulai malu amat aku laban bayi nya. Enti nadai utai da kenangi ka aku iya nya sigi makai jari aku enda aku munuh iya bisi meh iya nya detat ka. Enti aku enda nangi ku surang nya bisi dia. Tang enggai ke surang nya tak nanah ke iya angka surang tak enda alah laban. Pia deh ko. Pangkas bejaku enggau sida Abung, Kilau enggau Jiram. Udah ga ngemalu aku bekenya, sebut iya agi ga sirat ke beri ka aku suba. Nyadi enti nitih anang nyebut sirat nya laban utai nya udah diberi ka aku. Nyadi tu disebut dini aku enda malu ukai mimit orang ke ninga dia, apai enggau indai surang pen ninga. Pia deh ko Pangkas ila deh nyepe. Diatu menang meh deh. Bisi maya raung ngalih. Pia deh ko Pangkas. Nyadi sida iya majak mulai kediri. Aa pulai sida nya ari nya tadi datai di rumah kenu ko cherita. Peda pendiau Pangkas tak rungu. Aa rungu pendiau Pangkas da peda apai enggau indai iya. Apu anak lapa dek tak rungu nama sakit deh. Pia deh ko apai enggau indai iya Jampong enggau Binyong. Kenu ko nyadi Pangkas enda nyaut. Kenu ko cherita enda nemu nama kebuah iya enda nyaut apai enggau indai iya. Enti orang bukai nanya pedih agi. Nyadi meda nya majak enda nyaut. Nyu kasih mih indai meda nama utai ke bisi belaya enggau orang bisi bekerakal enggau orang ti din. Pia deh ko indai iya padah manah. Enda ka menoa apai ditu ngelak ke dek. Enti sema bisi utai kena manah utai ke jai ngachau dek din. Tu deh apai ditu enda patut nya. Enda ngari ke dek deh enti bisi orang ke ka ngachau dek iya ke ngalah ke dek. Nama bisi orang ngalah ke dek din pia. Pia deh ko. Binyuang deh. Nyadi apai tadi empai empai bejaku mung nya Binyuang ke dulu nyebut. Kenu ko cherita. Ih nya meh. Aya bayi tak ngemalu aku. Pia deh ko Pangkas. Iya nama utai ke iya ngemalu deh. Nama utai disebut iya. Sirat iya ke diberi ka aku suba, ukai deka meda sirat nya. Ku jaku ka petanda aku meh nya laban orang ke kering baka bayi nya meri aku sirat asuh iya kena maya nya suba tang dasuh iya nyau pulai baru. Iya ga orang mayuh nya ninga iya nyebut nya. Apu pia iya nama gaga bayi nya tak bekenya deh nyu balik diatu. Pia deh ku Jampung. Nama amat ngiga hal amat bayi nya. Apu pia empai nemu Jampung tu iya. Pia deh ko Apai Pangkas kenu ko. Nyadi kenu ko cherita iya enda entu nangguh ke agi laban meda anak nya nyu dikemeli ke bayi. Iya lalu madah ke sida tuai rumah dia, tuai rumah gasan sida nya kenu ko cherita terkangau ke kia magang ngagai ruai sida iya. Nyadi Pangkas tu agi nukung-nukung meda baka nya. Iya enggai ngasuh Pangkas nya nukung, anang baka nya ada ngat. Enda tau nukung-nukung orang udah ngemalu kitai. Kitai tau ngemalu iya, perinsa dulu iya ila deh. Pia ngaga iya. Iya bangat tak ngemalu kitai. Kumbai nadai sirat kitai ditu. Berapa iti iya ka nukar nya. Pia deh ko Jampung tadi. Kenu ko cherita nya nama deh udah madah ke setuan rumah orang datai kia magang. Nyadi iya lalu bejako. Nama utai ke kangau ke deh apai Pangkas? Pia ku sida iya. Ih, peda deh Pangkas nya ke pulai ari nyin nyu lemau-lemau tanya ke menua indai iya. Datai ditu lu madah kediri dep kemalu ke bayi. Iga ga tanda basa ke anak aku nya sida iya. Au sirat ke diberi iya ngagai Pangkas suba dep talit ke iya baru asuh iya nyuh pulai. Orang ke mayuh ninga. Pia deh ko Jampung tadi. Ndai amat nya igat pia ko Terumah Gasan nanggun kepala aja iya. Kenu ko cherita Abung Kilau enggau Jiram nadai becherita laban malu enti becherita takut enggai ke Pangkas nya tang laban sida nya kebuah sida tiga nya enda becherita tak dinga ke aja. Pengering surang pan nadai ditusi sida nya. Enggai sida nusi laban takut ke Pangkas malu. Tang tu nyu Pangkas empu ngemai cherita madah ke bayi ngasuh nganyung sirat nya pulai. Au enti baka nya nadai utai ke kelembau ke dek nya angat. Enti dek enggai enggau ku nganyung sirat nya kin. Awak ke kami nuai tuai rumah aja ngajung sirat nya kin. Aku ngemai berapa iti sirat ka kena iya nukar nya. Ngia nyempu anyung pulai anang meh ngemalu dik baka nya. Pia deh ko Jampung tadi. Kenu ko nya nyadi Pangkas tu enda munyi aja iya amat ngemai tuai rumah gasan. Nguma ga Abung Kilau enggau Jiram tak enda becherita utai ke nyadi din deh. Tak retat ke pia aja nakal endar ga nutup mulut sida iya tak enda bejaku. Nyo nama dari siti kenu ko cherita Jampung lalu ngemai tuai rumah gasan nganyung sirat nya kin. Nyadi bai sirat iya amat mayuh ga sirat sida Jampung tadi. Bisi ngelima iti ngia dibai sirat tekalung meh nya. Te kerebai kerepep palo. Bukai nya pedih asal bisi tekalung bisi deh sirat. Nya kerebai iya tang uhh sirat bayi iya ke dikena pangkah suba ukai sirat tekalung sirat kanggan. Nyadi nya penebai iya pulai nyadi diberi iya agi enggau sirat tekalung. Kenu ko nya nama tak bejalai meh seduai iya kin. Kenyan kenyan amat tak pama pejalai ngerumban iya pejalai tubuh dua. Kenu ko nya nyadi tedatai meh seduai din enda ngangau tudah. Jampung enggau tuai rumah gasan lalu niki nuju ngagai tengah-tengah rumah laban ditemu iya ru rumah gandung nya endang ba tengah bayi pa nyung ngimbai tu rumah temu iya deh. Nyadi niki kia iya lalu ngangau ke tuai rumah. Bah tuai rumah ni unggal bayi bisi dia. Oh bisi tadi deh dia meh. Dek engka nya agi dibilik. Pia deh ko tuan rumah nama deh. Ah. Kangau ke ngerumban ke meduai tu sigi enda lama. Pulai hari tu enda bemalam. Pia deh ko Jambuang tadi bejaku enggau tuai rumah Gandung nyadi tak kangau ke baie tadi pansut baie kenu ko cherita iya endang baka ke ngelama tu iya sigi enda takut ke orang ke baie tu. Baka Jambuang nya enda takut ke orang bela tegal sida tu tang sida dini bisi negal bisi ngering surang nadai sida iya. Haa nyadi pansut kenu ko lalu nudok kerempu iya. Bah nama utai dunggal. Pia deh ko bai. Tu enggau sirat dek ke dikena anak aku suba nganjung nya pulai enda alah enggai ke jai din neh lama ne nadai alah ngibun utai orang. Meh ngediri empu enda alai ibun mayuh engku din. Tu enggau kena aku nganti iya. Tu ngedi empu tu bisi dibai aku. Tu ngaku tu bisi ngelima iti tu ditu. Beri aku kedi unggal engka. Kita ditu nadai tekalung. Pia deh ko Jampuang tadi. Nyadi kenu ko cherita au kah dia munggal. Anang guai pulai unggal nganti bini aku tembu ngerebus buah empasa dia tadi. Enti buah empasa nya mansau agi nya kena kitai berandau ditu. Pia deh ko Baie. Eh enda unggal ngeruman tu sigi enda ka bemalam. Enggai ke enda chukup hari lagi endur ke nua pulai ukai bisi ngemai api tu. Pia deh ko Jampuang udah nyua ke nya seduai lalu angkat mulai kediri ringat gaya Jampuang tadi. Kenu ko cherita nya ringat meda iya tak nagih sirat nya tadi nya Jampuang tu ringat. Nyadi kenu ko sirat iya nya lalu dambi iya. Nyadi sirat tekalong iya ke diberi. Jampung ngagai ngagai iya nya meh. Nyu berasai malu dia dikumbai siko nya engka nadai tekalung menua kita tu. Tak dambi iya bai ke bilik enda nemu bekeni ku iya enggau laban nadai dipadah ke ditu. Bai ke bilik tang nya enda dikena. Aku enda nemu empai retai ba nya neh bekeni ku iya enggau nya. Utai nya lalu dibai ke bilik. Nyadi udah iya nganjung utai nya ke bilik iya berandau baru. Enggau tuai rumah gandung. Nama aku meda jampung nya baka keringat tak enda entu ka berandau dasuh bemalam asuh nganti enda lama pen enggai. Pia deko bai enda ku nemu enggau. Nya utai baka nya dik aja meh nemu. Pia deko tuai rumah gandung amat ga nya laban utai tu nyadi endang bepun ari sida baie nya empu deh ukai ari tuai rumah gandung. Nyadi kenu ko nadai ngawa ga enti iya ringat kapa enda ringat iya nyu badu ringat ila. Nemu iya deh ngenatai empu kitu minta ampun utai ke udah sebut iya. Pia ga ko baie nyu ngandal ke orang iya minta ampun utai tu pun ari jaku iya ga. Nyelai ga baie tu. Nyadi Jampung enggau tuai rumah gasan pulai jam kitai madah ka aku umas nya enu deh mulai kediri. Pegila datai baru pia deh ko jam nemu ga jam neh akai dai agi ka ga laban surang tu. Nyadi peninga au cherita surang ba tusun ke. 20 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 21 au dinga kitai baru enti kemaya aku ke bisi hari enu aku ngenatai kita engka pegila meh. Nyadi aku ngarap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku terima kasih peninga.